السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Maksum Tirmidzi beserta kiai-kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Desa Taman Gangsumo, èngghi. Sè molja Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon, sè molja pejabat pemerintah yang lain yang hadir, mènabi hadir dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan. Mungkin ghi' ta' dâpa' ka ka'ènto karena dhân ghulâ ghi' bhuru apolong. Bapak Camat, Bapak Danramil ghi' bhuru apolong. Sadhâjâ para pecinta Nabi, sadhâjâ para pecinta Rasul, sè samangkèn ka'dinto akompol è majelis ka'dinto. Samoga sadhâjâna salamet. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan hadir è tempat ka'dinto, niyat nambâi bhunga karena lahir Ghustè Kanjeng Nabi. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto para rabu bhunga karena bâ'-abâ'ân padâ kabbhi terro ngamponga ka Kanjeng Nabi. Ngamponga ponapa? Abâ' padâ terro salamet ngamponga ka Kanjeng Nabi. Lo ma' bisa jhâ' rèng sombher kasalameddhân panèka dâri Allah? Karena Nabi Muhammad ollè mandat. Ollè mandat. Mandat ponapa? Mandat bisa nolongè orèng. Karena syafaat ka'dinto para rabu, è dâlem hadis, powasa bisa aberri' syafaat. Al-Qur'an bisa aberri' syafaat. Bahkan padâ orèng berimanna bisa aberri' syafaat, bisa nolongè orèng laèn. Dhâddhi para rabu, istaksiru minal ikhwan, fa inna likulli mu'minin syafa'atan yaumal qiyamah. Dhâddhi soro pabânnya' nyarè ca-kanca sè ghus-bhâghus, karena bân-sabbhân orèng sè andi' iman ghu'-lagghu' neng akhèrat bisa nolongè ka sè laèn. Tapè syafaat tertinggi adalah Nabi Muhammad. Ghulâ bân panjhennengngan ter ollèya. Ter ollèya syafaat, ter ètolong ghu'-lagghu'. Anapa? Ngabâs dâri kalakowan lètè' temoron karonna. Jelas? Samangkèn ka'dinto dhân ghulâ bân panjhennengngan ampon dâpa' ka sèttong masa, di mana mangkèn ka'dinto para rabu ampon la karè pas-ampasa. Ampas. Tao ka ampas? Patèna la bânnya' ghubâr. Yadhhabus salihunal awwal fal awwal. "Wa tabqa hufala ka hufalati sya'ir, awit tamri la yubalihimullahu balata." Hadis sahih. Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Engko' rè ghu-lagghu' mon matè, arèya bâgiyân sè ghus-bhâghus rè mangkat ghântong sèttong. Èpondhut bân Allah." Tadâ', tadâ', tadâ'. "Wa tabqa hufala," wa fi riwayah husala. Rè-karèn, rè-karèn hufala. Rè-karèn, rè-karèn husala. Ma ma'nal hufala awil husala? Air radi, karè bâ'-jubâ'ân. Bâ'-jubâ'ân. Padâ bân bâ'-jubâ'ân ghândhung, kècèrèkkèn. Èngghi, ghi, karè kècèrèkkèn. Karè, oh iyâ, karè hèrèhèna. Karè pas-ampas. Dhâddhi karè hèrèhèna, karè kècèrèkkèna, karè pas-ampas. Pokolla karè bâ'-jubâ'ân, air radi. Ka hufalati sya'ir, awit tamri la yubalihimullahu balata. Padâ bân bâ'-jubâ'na ghândhung, padâ bân bâ'-jubâ'na korma. Karè bâ'-jubâ'ân. Can bhâsa orèng Mekkasân, karè kèr-afkèrna. Sakèng bâdâ buwâ, buwâ sè ghus-bhâghus ampon lè pondhut, karè bâ'-jubâ'ân, karè kèr-afkèrna. Èsoteran. Iyâ bhender. Ma' lebur bhâsa dinna' cem-macem ta' iyâ. Soteran, soteran. Soteran. Ma' pojhur ghu'-lagghu' ka'dinto para rabu ta' èècèr bân Allah. Èjhuwâl tebbhâsân. Lah, sakèng nyandhingè Mekka ghuru lil jumlah. Èjhuwâl tebbhâsân. Zumaro ghu'-lagghu'. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumaro. Rombongan ghu'-lagghu' èghiring orèng sè tako' ka Allah maso' sowarghâ rombongan. Dhâddhi kennèng so'-paso'aghi rowa bâgiyân tir-sotirna rè. Bâgiyân so'-paso'aghi. Iyâ ngampong kè kèyaè sè bâgiyân nès-manès, sè bâgiyân dhân-maddhân, lo'-cèlo' rè noro' engko' ghu'-lagghu'. Engko' padâ cèlon polana. So'-nyoloso' kè kèyaè dhâggi' ghu'-lagghu'. Iyâ jhâ' rèng rambutan ghuru para rabu, pas dhâddhi rambutan kabbhi, padahal sè èkakan ghun longona. Bhender. Jhâ' rèng sè èkakan ghun longona, dhâghingnga. Kèng lepas maso' ka tèmbhângan kabbhi. Ollèna so'-nyoloso'. Ollèna pè'-nalpè'. Bhender. Jhâ' bighi, sapa ngakan bighi? Mon ta' kèng tombu è dâina ro. Lè maso' ka tèmbhângan. Dhâddhi sè èkoca' rambutan adalah kullu ma yata'allaqu bil longo. Otabâ longo wa ma yata'allaqu bihi. Longo bân sè pè'-nalpè' ka longo ro pas nyama rambutan kabbhi. Kèng sè apes sèttong apa? Dâlângghâtan. Dâlângghâtna karowa mon ghi' cekka' maso' ka tèmbhângan. Kèng mon locot jhâ' pamaso' jhâ'. Gao-gawa. Bhender, bhender. Bighi maso' ta' maso'? Kolè'en. Buluna. Bâh, ngoca' apa kok, yu? Ngoca' ghellâ' cok embu'en wa sala ngoca'. Mangkèn, marè dingngaghi. Bâh, ngoca' apa kok, yu? Ta' kèra nyama jârèya mon tadâ' jârèyanna, yu. Rambutan, mon tadâ' jârèyan, ta' nyama rambutan, jâ. Mèyan ta' ngèdhing jâ' ponettan nèka jama. Muslimat rèng binè' tong, muslimatan bânnya' muslimat. Rambut bulu sèttong, rambutan iyâ bânnya' bulu jârèya. Salamet, iyâ salamet sèttong, salametan atompo' salamet. Ah. Ngartè, ngartè. Sip. Dhâddhi, ternyata rambutan ka'dinto para rabu, ka'dinto sè pè'-nalpè' ka longo maso' ka tèmbhângan. Wah, bâ'ân nèka pè'-nalpè' ka longo. Sè cè' semma'an, bighi. Artinya apa? All out kita, ngabbhiyâghi ka perjuangan. Sèra longona, ya Nabi Muhammad. Sè pastè maso'. Bâ'-abâ'ân, ayo, pè'-nalpè' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Torè bâ'-abâ'ân panèka dâ' remma maddhângnga. Lar moghâ ollè nadhrah khusus dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Kan sampè' bâdâ syair, bâdâ qasidah, "Khairal bariyah nadhrah ilayya. Ma anta illa kanzul atiyah." Dhâddhi, oladhi abdhina Nabi, oladhi. Artinya dapat perhatian. Lebur mendapat perhatian. Kèng mon la kadhung dapat perhatian dâri Nabi, hati-hati. Tako' ètamburuwaghi bân Nabi. Kan Kan bâdâ istilah hasanatul abror, sayyi'atul muqarrabin. Kabhâghusânna rèng bhâghus nèka adalah kejelekannya orang dekat. Haddamma kèyaè ghâruwa karna cè' semman ka kèyaè, pèroso ro. Iko posang mol. Dul, dâ' emma bâ'na, Dul. Mon sè ta' semma' ka kèyaè, ta' kaposang sakalè. Karena memang ndak ada perhatian dari kiai. Bahkan asalaman ka kèyaè, kèyaè maghi marèksanè. Sapa rè? Santrè. Eh, mondhuk dinna' bân, Cong. Dè. Mangkana, ketika dapat perhatian Allah dan perhatian Rasulullah, hati-hati. Banyak cerita-cerita dhimèn ka'dinto awudu, pèra' ghun ngala' sèttong ta' ngala' tello', ètegghur bân Rasulullah. "Ghân bilâ sampèyan ta' endâ' ka sunnah kaulâ?" Itu berarti sudah dapat perhatian khusus dari Rasulullah. Ngastètè. Padahal sampèyan ghuru abinè, lambâ' ghuru ghi' apacaran, ghi' abhâkalan, kan anu kita, apa ya, cari perhatian caper, wah. Oh, mon padâ bhentang arèya sakopa. Ambu yo la towa yo. Cari perhatian. Betul ya? Caper cari perhatian. Ketika mendapat perhatian, foto, Kak, mayu. Ah, wis lah, ya. Ya, tako' teppa' ngangar, wah, ya. Cok foton ghulâ dâ' sè bhendher. Dia manis. Mikirkan madu apa? Gini nggak? Caper cari perhatian. San ollè perhatian, ongghu san la kabin. Berrâ', ya. Empèyan bilân terro èparhatiyaghi bân bhâkal empèyan. San ollè perhatian empèyan san akabin, berrâ' empèyan. Kalowar sakonè' telpon bân binèna. "Molè, Ka', molè." Molè. Malem sakonè' bâdâ kamma empèyan. "Iyâ, ko' ghi' maèn sekak." "Molè, molè." Itu dapat perhatian, betul. Mon lambâ' adâ'. Dhâddhi numpa' sepeda motor, wah, ngoca', wah, tolè. Ma' tolè malolem. Temmo, wah. Karena memang dapat perhatian. Orang dapat perhatian dari Allah. Coba. Apakah Nabi Adam ketika nèng dalam Al-Qur'an, jhâ' ghun adhâ'âr buah khuldi sampè' èsebbhut, "Wa aso, wa aso Adamu rabbahu." Coba. Jhâ' rèng bâ' èangghep maksiat. Anapa? Ya, jhâ' rèng pangkaddhâ tèngghi, kan. Dapat perhatian khusus. Jhâ' sakèng Musleh sè ngakan buah khuldi, ta' napa, ta'? Sapa Musleh? Jhâ' bukan siapa-siapa dan bukan apa-apa. Jhâ' mon bâ'ân, Jong. Kassa' mellè pentol ka sana. Coba, coba. Nabi Muhammad nalèkana èrabuwi rèng anu, sahabat sè buta, kèng entar, pas Nabi Muhammad nèka, anapa, ngoladhi ka pembesar-pembesar orèng dhimèn, pas bâktona arebbhân mellè maso' Islam. Sè buta ka'dinto lèbât ta' èadhebbhi bân Nabi Muhammad. Langsung teggur bân Allah. "Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma." Perhatian luar biasa. Ta' nèng anu sakonè', ta'. Itu mon rèng la cè' semma'. Empèyan, empèyan la cè' semma'an ka Kanjeng Nabi. Hati-hati, empèyan. Mangkana mon orèng cè' semma'an ka Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' bâdâ dhâbu para rabu, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'adtu nafsi minal muslimin." Jhâ' sakèng Nabi Muhammad nèka kaulâ ta' peddhâng, sakeddhep mata bhâi, berarti kaulâ bânnè rèng Islam, ya. Berarti kaulâ bânnè rèng Islam. Berarti ghânèka orèng sè cè' semma'an, pon. Mon bâ'-abâ'ân kan jhâ' ta' peddhâng sakalè. Jhâ' makè paraban dâ' apa dâ'. Musleh rè, kè. Bânnè empèyan, mon empèyan laèn. Nyetrum mon empèyan. Sampè' ngèdhâ, Pak. Mon Musleh jhâ' dâ' apa, jhâ' ko' makè meddhem, ghuru. Tonang-konang, Pak. Pon, kita lanjut, para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ya, lanjut, ya. Oke. Hah? Arapa, Jan? Èdântè'. Oh, karè èdântè'. Oh, èdântè' makè abit. Ghulâ sè molèya. Oh. Orèng lè pangandungnga. Lè panginep mana pola. Mon jhâ', jhâ', jhâ'. Oh, molèya. Ini malam terakhir saya di sini. Jadi, è roma la èdina'aghi tello arè, wah. Ceppo' orèng kanto. Wes, wes, seneng, nah. Bilâ sè marè mon pa' ghellâ' mon lho, Ban, yu. Sanèka. Dan kaulâ bân panjhennengngan nèka mangkèn ingin mencari perhatian dari Rasulullah. Sampèyan mangoca', "Apa tahu kita itu Rasulullah begini, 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 begini?" Kaulâ bân sampèyan nèka molaè ghellâ' kan maca sholawat. Ngolok salam ka Nabi Muhammad. Ya Nabi salam, ya Rasul salam. "Ma min abdin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Orèng dimma bhâi ngolok salam ka sèngko'. Dâri dimma bhâi, bânnèng dimma bhâi, tang erroh jârèya pas èpabâli polè ka engko', engko' sampè' ajâwâb ka salam orèng jârèya. Wah, sampung. Mangkana sampèyan sè hadir è majelis ka'dinto sampè' èsebbhuin, orèng sè lebur maos sholawat nèka berarti ampon ngabhâktè dâ' ka rèng seppona. Ma' bisa, karena bâdâ malaikat yang bertugas khusus menyampaikan orèng maca sholawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, èsebbhut bân rèng towana. Nèka Musleh ana'na nèka maca sholawat ka sampèyan. Berarti eppa'na èsebbhut kèya. Berarti mon èsebbhut rèng seppona, berarti kaulâ bân sampèyan nyètor nyamana rèng seppo ka Rasulullah. Coba. Hebat, kan? Bânnya' lebur maos sholawat, mèyan ghu'-ghângghu'. Lesso, biyasa jhâ' rèng Nabi bânnè ghun lesso. Sampè' bâng-tabâng bân moso, sampè' berdarah-darah di Thaif, sampè' dâlâ èontalèn bâto, sampè' dâlâ malaèkat ta' tèghâ. Malaèkat nèka ta' andi' napso, dâlâ ta' tèghâ. Sampè' toron, ngèrèng pèlè Nabi Muhammad, ghunong ka'dimma sè èontallaghi bân abdhina. Ma' pojhur bânnè Musleh. Musleh, wuh, langsung ngala' sè ghi-tègghiyân. Laongko. Ngala' sè ghi-tègghiyân. Tapi Nabi Muhammad tidak. Tidak. Tèghâl. Mon ta' noro' mangkèn pola mè' atoro' na' potona ghu' lagghu. Begitu Nabi Muhammad. Pas sampèyan mah ngoca', "Apa Nabi Muhammad tidak punya emosi?" Bo, Nabi Muhammad angkona orèng, ma'. "Wa kana sallallahu alaihi wasallam asyja'an nas." Rasulullah itu paling pemberaninya orang. Mè' Nabi bâdâ peperangan, pasti ada di garda terdepan. Sahabat ngètek è budi bâdâ sè ngètek sènèng. Nabi Muhammad nèng è adâ'. Bânnè makon manono. Ma' bâ-abâ'ân mangkat. Orèng sè mamangkat. Nabi Muhammad tidak seperti itu, berada di garda terdepan. Tapi ternyata para rabu Nabi Muhammad, nalèkana èsalaè nèng panèka, urusan sampè' nyakè'è fisik Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu menahan diri, bukan tidak punya emosi, tapi menahan diri. Karena Nabi Muhammad sudah punya komitmen. "Lam ub'ats la'anan." Kaulâ panèka tidak diutus dhâddhi tokang laknat, bhunten. Itu hebatnya Nabi Muhammad. Mon kaulâ bân sampèyan ta' alabân ka moso, dhâng-kadhâng èng tako', ghi. Bânnè sabbhâr, rowa. Dhâddhi orèng sabbhâr nèka andi' emosi, kèng nahan. Ma huwa sabru? As-sabru huwal habsu. Jadi sabar itu menahan. Sampèyan mangkèn jhughân mè' kan ta' mangkat, ta' pas jâgâ. Ghuru berarti nahan. Ya, sabbhâr sampèyan. Sabbhâr kèng akemmè jârèya. Sampèyan èghighiri bân lakèna, bisa sampèyan alabân, kèng neng-enneng sampèyan. Sabbhâr sampèyan. Sampèyan èkè-sakè' bân orèng, sampèyan bisa nerkem, sampèyan bisa. Kèng sampèyan nahan, nèka sabbhâr. Mangkana èsebbhut, "Wal kadhiminal ghaidha." Sè bisa nahan, nèka nahan. Nahan apa? Nahan emosina. Sepan. Huh, kèng malaran, asam lambung. Nahan emosi ini asam lambung. È dinna' rè tensi ini ongghâ ghâni sakonè'. Huh, kèng berrâ' para rabu nahan ka'dinto. Mangkana dhâri ka'dinto kodhu kaulâ bân panjhennengngan èsebbhut bân Kanjeng Nabi, "Laisa syadidu bis-sur'ah." Orèng angko nè mènè orèng sè kowat abhântèngngaghi orèng. "Innamas syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè angko nèka orèng sè kowat ngampet peggel. Malarat. Nabi Muhammad nè mon kèng alabân nèng jhâ' kancana malaèkat, Pak. Bânnè Brimob. Bânnè tentara, malaèkat. Ta' ghun karè nyoro. Babisep. Patobuk, Cong, pompong ghi' bâdâ gherrungnga. Bisa, tapè Nabi Muhammad tadâ' nè ta' nyocol nè. Anapa ghulâ ma' ta' èkanca'è malaèkat? Cè' la ètemmo bân Allah. Arèya Muslim mon èberri' malaèkat. Dâ' bhendher orèng, rè. Mon ta' èngep-jhurungngepaghi, makè tatangghâna. Kan iyâ. Orèng nèka kan sanèka. Wurudul imdad bihasabil isti'dad. Datangnya pertolongan nèka, pangkat nèka terserah kesiapan orangnya itu. Dhâddhi orèng nè èberri' pangkat nèka kèng la siap. Mon ta' siap, ta' kèra èberri' pangkat. Ta' la cengkang. Iyâ. Katondu, yu. Torè. Dhâddhi kèyaè tèngghi, akadhi Kè Maksum, terros kèyaè-kèyaè sè laèn. Ghulâ mator. Dhâddhi kèyaè nè ta' ghâmpang, Ka'. Kesalahan kecil yang diperbuat oleh orang besar dianggap besar. Iyâ, bâs orèng kaya ghânèka, èdil-èdil. Atèngka dâ' iyâ sala, atèngka dâ' iyâ ènilai. Bhender. Empèyan mon tatemmo bân orèng è kanto, pas mènta aghunjingè ka empèyan. Noro', Lè', mayu, rèng binè'. Tapè dâpa' ka pasar, dâ' masalah. Kèng mon kèyaè jhâ' pas aghunjing bân-sarombân. Abâ, maso' ka TikTok jhâ' la pon. Jhâ' ghulâ la ècapo' musibah, capo' musibah. Ghi' maso' ka TikTok. Ri'-bâri'na ghulâ apidato, pas ècapo' angèn puting beliung. Nèka èangka' kabbhi. Sampè' ghulâ nè èangka' kèya, para'-para' robbhu kèya ghulâ. Kèng pojhur, col-ngocol nè sakonè' rowa. Ngocol apa? Buru, tè. Ah, jadi maso' ka TikTok. Dhâddhi can ghulâ, ya Allah, bi-kabbhi maso'. Mangkana dhâri panèka, kesalahan kecil diperbuat oleh orang besar dianggap besar. Lah, mon sampèyan jârèya ta' peddhâng, ya apa-apa sè èkalako dâ' apa dâ'. Jadi semua ka'dinto mengandung resiko. Mangkana, torè, dâ' budi ghulâ bâdâ sè pènta tolong ka sampèyan. Siap? Persiapkan diri kita untuk menghadap kepada Allah. Ma' sanèka kèng maksodda. Mangkèn nèka jhân dâ' budi mor-omor jhân pas-trapas. Jhâ' mon sabilân-bilân nè omor 70, 80 biyasa. Samangkèn nèka 50 ètolong. Malebur, Bu, pegghellân bân, Bu. Dhâddhi, 50 nèka mangkèn, sè dâpa' 50 nèka jhâ' nganja, Ka'. Sè dâpa' 60 jhâ' nganja, bhender? Anapa monan? Kabhuruwân bân orèng. Orèng nèka rata-rata mènabi kabhuru. Ghulâ matora, orèng nèka rata-rata mènabi kabhuru. Ya kabhuru kèya sè dâpa'. Bâdâ ju-kajuwân. Buwâna para rabu, lebbâ', lekkas rempa'. Gheddhâng ghâruwa, lekkas abuwâ, kan gheddhâng, kan dhuli pogher. Kan nyèyor abit sè abuwâ. Dimma sè pogher jhâ' malarat. Mon ta' ghâlâ tampor ghâlâ. Kan man ta'ajjala qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Sapa orèng sè ru-kabhuru mon bânnè dâpa' ka bâktona ta' kèra tekka hajhât. Mangkana jhâ' ru-kabhuru, santai. Step by step. Alon-alon, asal kalakon. Empèyan ghânèka mon ngakan, ko' kèng la lesso. La para alwa. Marèn jâgâ polè, bu-rabuwân nyo'-nyo'. Sè manjheng malolo molaè ghellâ' ghulâ ghu. Ghulâ nèka wah ghi' langsung ka Palèman nèka, langsung ka Palèman ka Madhurâ, karna lagghu' ka'dinto ghi' bâdâ pangajiân. Ma' kerrong jhâ' binè sambi, yu. Bâdâ è Bondowoso. Sambi bi' ghulâ, nyambi ana' ghulâ. Ghulâ mon jhâlânan jhâu, pastè nyambi, yu. Ampon ta' nyambi palengngen, ko'. Coba bânnya'. Dhâddhi mon anu kan aman, yu. Mon nyambi CCTV. Mangkèn sè noro' acora' ka tondhu, orèng ta' noro'. Aman ghulâ. Pon, bhârengngaghi. Apa enjâ' molè? Terro èkobiri ghulâ. Wis, yuk, empuk. Èdingngaghi. Dhâddhi, mangkèn nèka pas trapas. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn, yap-siap. Yap-siap dâlem mangkèn maksudnya. Siap, siap, siap. Bânnè ma' nyarè lako sampèyan ngoca' siap-siap mono. Ngangsor sampèyan. Ghulâ mator. Nyarè kalakowan istiqomah sè sampèyan bisa mampu. Sampèyan mampu sholawat, patajem sholawat. La jhâ' maca laèn padâ. Sampèyan mampu Qur'an, Qur'an la pas maca, la jhâ' maca laèn, la pas maca Qur'an ngono. Jhâ' kabbhi kalako dhâggi' sampèyan, Pak, ghun, Pak, kabbhi èghârâmma, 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 padâ sè kalako. Pas enga' angghâi rowa, pas ta' profesional. Ngebbher ta' tèngghi, acorek ta' patè dâlem. Ètètè, Pak. Bherri'na conto polè, bherri'na conto. Sampèyan lebur neng bab sedekah, la sedekah molo pabânnya' sedekahna. La dinah jhâ' lako. Anona, mangkè sampèyan ta' patè istiqomah, umpama, sampèyan istiqomah sedekah ghânèka, pon. La pas sedekah molo. Iyâ, kè kora bhâjâng, kè. Mon sedekah molo, lho, dibubu dan ditunung, ya. Conto polè, conto polè. Ghulâ matora, mon enta' sedekah. Sampèyan cè' ngabdhina ka ghuru. La ngabdhi sampèyan, kabbhiyâghi, Pak. Malè bâdâ judulla ghulâ, Kak. Sampèyan ghulâ bân sampèyan nèka kan kodhu andi' tiket, kan. Mon ta' andi' tiket, ka kamma ghulâ bân sampèyan? Maso' sowarghâ ta' andi' tiket. Bân olokan, Pak, ta' teppa'. Orèng-orèng sè lambâ' maso', ta' noro'. Orèng-orèng sè ahli istighfar, maso', ta' noro'. Orèng-orèng sè ahli sholawat, maso', ta' noro'. Apa, Pak? Ruwet, rèya. Sè ngabdhi ka rèng towana, kè'-nyakè'. Torè sampèyan nyarè istiqomah. Napa? Mastata'tum. Fattaqullaha mastata'tum. Sè kamampu sampèyan torè lakonè. Mon lambâ' ghuru ma' bisa, Kè Musleh. Salat malem ngabbhiyâghin, powasa ngabbhiyâghin, Qur'an ngabbhiyâghin. Lambâ', Kè, bânnè nga' satèya. Lambâ' nèka orèng Qur'an tello arè hatam biyasa. Mala tello arè hatam nè abit ghâllu ka rèng lambâ'. Rèng lambâ' nè saarè hatam biyasa. Mon powasaan du kalè hatam saarè. Kadhi Imam Syafi'i, Imam Malik, du kalè saarè samalem. Dhâddhi mon 30 arè, ghuru hatam 60 kalè. Ghânèka lambâ'. Sampèyan mangkèn jhâ' la kabbhi bâdâ. Maca TikTok ta' katondhu. Sampèyan nèngghu YouTube ta' katondhu. Maca Qur'an ollè salambâr, awai mono. Èngghi, èngghi, èngghi. Sudah saya mengadakan satu penelitian. Enten, ngghi. Kaulâ nèka ampo anu, ampo neliti. Kaulâ atanya, ternyata para rabu, orèng nèka katondhu kalau memang otak sudah merasa lelah. Jadi kenapa orang itu kalau baca serius itu katondhu? Karena diajak mikir, lelah. TikTok kan ndak lelah. Dhâddhi tangar mata. Lah, kenapa dulu itu orang baca Quran kok tidak lelah, ta' katondhu? Karena mangkat dâri senneng. Paham? Padâ bân sampèyan nyongngo' TikTok senneng, ya ada ndak lelah. Seperti Quran itu. Orèng la senneng. Arapa ma' nyaman polana toman. Dhâddhi mon la toman pagghun. Nah, tegghu' rè. Ghâbây status WA. Arapa ma' nyaman polana? Arapa ma' toman polana? Anapa mon rèng Arab ka'dissa' entar ka kanto, soro adhâ'âr pagi pastè ta' endâ'. Ta' endâ', palèng roti. Dhâddhi sè dhâ'âr, sè ngoca' adhâ'âr, ghuru, dhuhur. Mon kita, cokor lemella, messa. Karena to, akhirnya dhâddhina, gitu loh. Lah, orèng dhimèn nèka mon Qur'an panèka kaloppaè èyessa'. Posang. Mangkèn HP mon kaloppaè èyessa', posang. Karena napa? Toman. Akhirnya, jadi begitu. Coba sampèyan orèng lebur tahajud, biasa tahajud, jhâ' rèng ta' ngangghuy alarm, Pak. Mon asal alarm, sampèyan. Dhi-budhina jhâ' rèng la toman, nyaman. Bân kol 2, ngejjhit, Pak. Jâgâ, Pak. Ghulâ pernah nyapot orèng stroke. Nèka tangès mono. "Pak, dhigghâl jhâ' nangès mono, Pak, tennang sampèyan." Abdhina mon masalah nèka, Kè, bidhu la mon dolo. Abdhina mon masalah panèka, Kè, ta' nangèsa, Kè. Abdhina ta' kasta bhunten, tèngghâl abdhina narèma ka Allah. Kowa. Sè èkatangès sampèyan napa? Abdhina ta' bisa maca Qur'an, Kè, samangkèn, kowa. Èngghi, Kè. Tèmor compo'. Abdhina ta' bisa maca Qur'an, Kè. Colo' bidhu. Dina maca ngangghuy anu, Pak, samampuna. Dâremma, Kè. Abdhina pas ta' bisa ngatammaghi. Lè ka'dinto. Mayu mon molè, kana' mon padâ, mon. Para' sobbhu arè la, Pak. Jadi begitu. Jadi karena napa? Toman akhirnya nyaman. Mangkana jangan pernah panjhennengngan merasa heran bahwa innal abda sayamutu ala ma asya alaih. Kabulâna Allah nèka bhâkal matè dâri kalakowan bur-leburna. Dhâddhi, mon lebur sampèyan nèka maos Qur'an, insyaallah sèdhâna parappa'na maos Qur'an. Coba nèng è Mekkah, nèng Madinah, jhâ' dâ' lakon laèn, ta' èngghi, Kè? Qur'an, Qur'an. Sè dinna' pagghun entar ka Mekkah, ghun nga'-lènga'an, dâ'. Ya, bânnè-bânnè TikTok, bânnè. Apa nga'-lènga'an? Apa? Nyarè halalan. Bâdâ rèng dimma pola mè' bâdâ du'uman, dâ' iyâ. Èngghi. Tapè mon di sana Qur'an. Mangkana, kaulâ bân sampèyan tèngghu dâri bhântana, coba. Coba nèka, coba, bismillah. Bâdâ kèyaè nerrangaghi, sampèyan mon terro ollèya ghânjhârân hajji bân umroh samporna-samporna, solat berjamaah sobbhu, jhâ' toron dâri masjid sampè' sampèyan asolat sunat isyraq dua rakaat. Pangoca', "Dâlâ ta' nemmo kèyaè sè bâca." Lah, berarti ta' toman maca'an Qur'an. Sampè' ta' nemmo ghulâ sè bâca. Mangoca' ta' nemmo jhâ' Qur'an 30 juz. Kor la kenceng sè maca. Lerres. Coba. Ghulâ rè kasambu' nèng. Ghulâ andi' emba binè' nyamana Ni'a. Emba binè' ghulâ nèka, anu, embu'na eppa' ghulâ nèka. Jhâ' ghulâ bânnè katoronan kèyaè, Bu. Dhâddhi mon bâdâ nyama ta', anu, ta' Islami, Ni'a, dhiyâ. Jhâ' kiri-kiri, jhâ' rèng jhât rèng, abdhina rèng tanè thok-thok, Kèyaè. Bânnè katoronan kèyaè, Kèyaè. Kèng abdhina sè pas dhâddhi kèyaè ngampong ka binè. Binè, Kèyaè, anu, kèng ètarèma pojhur. Kèng èduwâi, Kèyaè, kèng ollè duwâi, ngono. Punten, anu, wudhu, wudhu, Kèyaè. Iki kan santri itu kan kalah harta menang wirid, Kèyaè. Ya, ya, sampèyan rumah anda, deh, ya. Ini kaget. Bu, Ni'a nèka, ghi. Ni'a nèka, emba ghulâ nèka. Nèka andi' tasbih 33 jumlana. Can orèng kaoka. Sanèka malolo. Ghulâ tanya, "Bah, napa sè èbâca, Bah?" Istighfar 1000, sholawat 1000, bismillah 1000. Tèkèn lu, mon ta' kalèp, èngghi. Mon ta' kalèp, la haula 1000. Èparèngè sèra sampèyan, Pak. Ko' èparèngè kètowan. Kètowan pasèra, Pak? Kè Omar Berbingin. Adhâbu dâ' iyâ ka engko'. Mon terro along-polong è sowarghâ bâca. Dhinga' maosan. Salaghi maos Qur'an. Paghi ghânèka berapa èbu jârèya la. 1000, 1000, 1000. Can ghulâ. Adhu, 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 adhu. Arèya petthengan ka sowarghâ rè, can ghulâ. Èngghi. Bilâ duha, duha, marè sanèka, pas arao. Ghulâ ghi' enga' bhâi. Arao. Dhâ'ârâ nèka, para rabu, dhâ'ârâ. Nèka nasè' sè cobbu nèka, sakonè'. Tahu koro èketto sapanèka. È dântè' cellep, apa? Bilâ sè adhâ'âr emba rè, can. Lha nèka mon rèng konana. Toron, pas, ka kompoyya. Arè sè neggu' mik. Ta' sakalè, Pak. Aduh, pola can Alfiyah ghâruwa ghi, wan tsani mangkusun, wa nasbuhu dhahar. Generasi kedua itu pasti berkurang kualitasnya. Wa nasbuhu dhahar, kèng ghun payana pèk-pèk malolo. Nilainya kurang. Coba, ibadahnya itu kurang. Polè, ghulâ ghi' enga' bhâi. Dhâbuna emba mattowa ghulâ, Kè Suyuti Mukhtar nyamana. Cong. Kè Toha rèya lambâ'. Arèya mon bâktona solat tahajjud, arèya pas mènta ghâbâyyaghi kopi. Kopi, kopi, kopi. Arèya pas marè tahajjud, ro, Cong, sokon pas ètalèyaghi ka cangghâ. Arowa sabellum sobbhu la marè. Shalawat nariyah 4444 bân malem. Sampèyan ma' ngoca', "Oh, ta' bisa." Sè ta' bisa ka sampèyan. Ma' bisa. Jhâ' rèng-orèng nè mon kadhung majjhep nèka mon la kulino sè nyama colo' nèka locèr, yu. Mon temma' ghâbâ abâ'na jhân abit, jhân abit, dhâddhi Kalimantan Selatan, rowa. Sholli sholatan kamilatan, padâ ghi' Kalimantan Selatan. Anapa? Colo' ghi' ta' biyasa. Kè mon sè biyasa. Oh, lekkas nè. Padâ maca Yasin, kan cepet, kan? Padâ bân ngatamaghi, koro. Mon sè colo' sè la biyasa, 15 mennit ka 20 mennit, hatam sajuz. Mon bâ'-abâ'na jhâ' rèng padâ-padâ topa apsa, apghi. Bilâ samarèya. Nah, begitu. Paham, paham, ghi? Coba orèng sè hafal Quran, jhâ' rèng sambi adher. La temmo lo' lè 2 juz, 3 juz. Bâ'-abâ'na. Jas juz. Iyâ, lè-alè. Lepas kakanan malolo. Jâgâ tèdung nyarè rèng-ghuring. La haula wala quwata illa billah. Sè pèkkèr ngakan malolo. Urusan tabu' malolo. Jhâ' pon Sayyidina Ali, sapa orèng sè dâlem otakka jârèya pèra' ghun mèkkèrè apa sè maso' ka tabu', berarti arghâna orèng jârèya padâ bân sè kalowar dâri lem tabu'. Emas itu kebanyakan kuning, tapi tak semua kuning itu emas. Ma' mudi bân yu mon akan. Ayo, persiapan, ghi. Mandhâr dhâr bâdâ kaistiqomahan. Lè kènè' ngambuwâghi nèng akhèrat ghu-lagghu. Amin. Pon la mèkkèr napa bhâi, pon. Nè rombiyân sifat Kanjeng Nabi kala sèttong bhâi. Jujur ompama. Torè bi' ghulâ bahasa. Èdingngaghi, bismillah. Mangkèn nèka sampèyan pèlè ka'emma sè mampu. Nalèkana Rasulullah ètoronè wahyu pertama, kaènto sampè' Rasulullah ghubâr ka dâlem, mènta salèmodhin, "Zammiluni, zammiluni, salèmodhi ghulâ, salèmodhi ghulâ." Pas adhâbu Sayyidatina Khadijah, "Wallahi la yukhzikallahu abada." Demi Allah, Nabi Muhammad, ajunan ka'dinto ta' kèra èpaèna bân Allah. Ta' kèra èpadhâddhi rèng èna. Nèka, tegghu'. Naman. "Innaka latasilur rahim." Ajunan lebur nyambhung kaluwarga. Pèlè nèka, ka'emma sè mampu sampèyan. Nyambhung kaluwargana. Mangkèn nèka bânnya' orèng, lebbi bânnya' sè mèghâ'â kaluwarga tèmbhâng sè nyambhungnga kaluwarga. Betul? Sè bânnya' mangkèn nèka sè mèghâ'â kaluwarga, terutama urusan status sosial. Bâdâ sè mèskèn, bâdâ sè soghi, bâdâ sè apes, bâdâ sè jhâjâ. Sè apes todus, entar ka la-bhâlâ sè soghi. Tako' èsangghu ngènjhâma pèssè. Padahal jhâ' sakèng bherri' ngènjhâm, iyâ padâ endâ'. Sè soghi jhughân sapanèka, ampon la ta' endâ' ka la-bhâlâ sè ta' andi', arapa nyang ta' level. Bhender? Nomor dua, wa tasduqul hadis. Ajunan ka'dinto mon abu-dhâbu jujur. Kala' ghânèka bhâi pon. Jujur. Pajujur. Kèng bânnya' mangkèn sè ta' jujur, jhâ' maghi adhâghâng ta' jujur. Mara, nyo' saporana. Ta' dâpa' ka bhândhân. Ta' èngghi, Kèyaè. Padahal la hasèl. Bâdâ sè cè' sarana, paghi' ètoro'è sompa. Billahi ta' dâpa' ka bhândhân. Ya Allah. Atho-lotho. Bâdâ. Sala sèttong kalompo' manossa sè ta' kèra èajhâk bu-dhâbuwân bân Allah neng akhèrat, bâli' bhâkal ollè adzâb, orèng sè mapaju bhârâng kèng ollèna sompa. Lho, ètemmo mon satèya. Waduh, remmè' kowa. Ètemmo, ètemmo. Mon jhâ' ghellâ' tako' teppa' kembun, Cong. Ya, marè la, yu. Oh, marè, ya. Ya, ngako. Sanèka, yu, mon la talèbât, mayu istighfaren, paham, Bu? Hah? Wambu ghân lagghu' iku. Kalangkong, yu. Ter ghi' bâdâ omor lagghu'. La ilaha illallah. Ambuy. Lha nèka ngara sè termasuk asyratis sa'ah, bilâ neng è pasar bânnya'an binè'en. Kan bâdâ neng hadis, ghuru. Termasuk tandhâna kiamat nèka, bilâ è pasar bânnya'an binè'en tèmbhâng lakè'en. Anapa? Ma' ta' kiamat. Teppa'na dâ' iyâ. Asompa. Oh, jhâ' lebbâ. Billahi ghi' buru bâdâ rèng nabâr. Bilâ. Bilâ. Ghellâ' bâdâ rèng nabâr. Bilâ. Rengngè. Lala. Pangoca', "Mon jujur, Kèyaè, ta' hasèl. Ancor ghulâ, Kèyaè." La, buang itu. "Taharraus sidqa, wa in ra'aitum anna fihil halaka, fa inna fihin najata." Usahakan kamu jujur, walau kamu punya keyakinan kalau jujur itu pasti celaka. Ingat, kalau jujur pasti selamat. Buwângnga kan lako, kowa. Bagus, yo. Tèmbhâng ta' tobat, yo. Tidak ada kata terlambat. Embuy lako. Aduh, ya Allah. Paju. Jujur. Terus, ini lagi. Terutama, Mbak, kaulâ mator ka sampèyan, ghi, Mbak, ghi. Kaulâ ta' bhâi-ghâbâyâ. Empèyan nèka andi' lakè. La sokkorè bâdâna bârâmma bhâi. Bâ ta' iyâ, ghi. Empèyan jangan sampè', saporana. Jhâ' sampè' empèyan nèka nyarè perhatian dâri sè laèn. Karna rèng binè' ta' ollè alakè duwâ'. Bâ ta' iyâ, ta' iyâ. Arapa rèng binè' ma' ta' ollè alakè duwâ', polana pas ta' ètemmo eppa'na. Bâ ta' iyâ, mayu. Sandhi ana', pas ana'na tanya, "Dimma tang eppa', Bu?" "Tao sè kemma." Apa kolèn bân rowa, yâ? Budhu, kan? Budhu, kan? Tapè mon nèka, andi' tè' ghâllu. Duka. Jhâ' rèng mon èbâl. Duh, ya Allah. Mon nèka ompama andi' sampè' tello', pas ètanya'aghi, "Kemma tang eppa'?" Ya rowa. Nèka masalah nasab, Bu. Paham? Kaulâ saporana sè nèka. Iyâ, mayu aobâ. Dah. Duh, la haula wala quwwata illa billah. Kok amèmpè apa kok dâna rè kan? Tapè soro terros. Kok apidato apèk-pèk bân yo. Marè dingngaghi. Dâ' iyâ, yo. Ghulâ mator enga' nèka, kènga'è akibat setelah itu. Ma' ini, zina itu nyamana sakejjhâ', akibatnya besar. Bânnè ghun akibat ka abâ', yo. Makè musibah dhisa, pas rajâ musibah. Bâh. "Wa ma dhaharat fihimul fahisha illa fasha fihimul maut." Bila perbuatan zina itu tampak di suatu desa, maka itu desa itu akan mengalami banyak musibah yang akan banyak menyebabkan kematian. Tapè kok ghi' buru ngoca' sala, mon sè ngoca' betul, mon, yo. Orèng apa ongghu, ya? Apa kèng orèng satengnga mateng bân, yu? Ron-marron bân, yu. La haula wala quwwata illa billah. Ma' bhendher ghellâ' ngoca' soteran ro kana'. Oleh karena itu, ayo hati-hati, ayo jujur lah, jujur. Padâ remma Kè Musleh ghulâ ri'-bâri'na padâ ambu neng-neng. Sayo, ta' osa kabâlâ mon parlo, mangkèn dhuli atobhât, paham, Bu? Paham? Sip. Nah, lanjut deh. Wa tahmilul kalla. Ajunan ka'dinto molja, Nabi. Jhâ' mè-rammè kana'. Jhâ' mè-rammè ko' apidato. Bes-bes bi' ko' bân marèn. Wa tahmilul kalla. Ajunan ka'dinto Nabi segghut nangghung rèng dhi' ta' andi'. Torè sampèyan mon andi'. Tapè bân ngoca', "Mon jhâ' rèng Nabi ta' andi', ma' nangghung rèng ta' andi'." Lah ghânèka Nabi. Nabi nèka para rabu rang-takorang sè dhâ'âr, kèng nangghung para sahabat sè neng-enneng è masjid ghâruwa, Ashabus Suffah. Dhâddhi, sampèyan palebur nolongè orèng. Ngala' ghânèka bhâi, pon. Mon sampèyan jhân bisa. Ya, mon ta' bisa para rabu, ya mèlè sè laèn-laèn, ya, torèn. Kaulâ la ta' bahas nèka. Pola sampèyan andi' embu', andi' eppa' sè ghi' bâdâ. Ladhinè pas eppa'. Pola sampèyan pas èpatèngghi dârâjhâddhâ. Ka mattowa patèngghi pas eppa' sampèyan. Pola mè' sampèyan insyaallah tèngghi dârâjhâddhâ. Andi' ana' sampèyan. Ladhinè pas eppa', pamondhuk, pasakola, niat ibadah sampèyan. Pola mè' nèka para rabu sè manyalamet kaulâ bân sampèyan. Karna bisa bhâi sampèyan mangkèn apes, yu. Kèng ghu'-lagghu' gara-gara ana' pola sampèyan èpabhunga. Orang yang sukses itu bukan Musleh, tapi yang sukses itu abâ'na bân embu'na Musleh. Bisa madhâddhi Musleh. Eppa' kaulâ rèng mellas, embu' kaulâ rèng mellas, padâ rèng ta' andi' pangkat. Kèng mungkin mellas polana nèka jhâ-ngajhâ mamondhuk lambâ'. Pola pas dâpa' èkadhi Musleh. Enga' mangkèn kan Musleh apidato kan, mèlo eppa' bân embu' èkèrèm lem kobhur. Empèyan sè nèka kèya, torè empèyan makè ta' andi', pamondhuk empèyan. Kaulâ yakin, yu, orèng nèka mamondhuk ana' pagghun nemmo sè èkèrèma. Anapa? Karna Allah ka'dinto para rabu. Annallah subhanahu wa ta'ala takaffala li talibil ilmi birizqihi. Nangghung rejekkèna orèng nyarè èlmo. Arapa kocèng, yu? Kata, ya, dinna ra kèng kerrong jârèya. Arapa ma' ta' entar ka lakè? Porno kèya kata jârèya kana. Ma' entar ka empèyan, yu, jhâ' entar dâ' enna'. Kadhâng makè olar, entar dâssa dâ' iyâ. Entar dâ' enna', tako' mon kalakèyan la, Kak. Padâ olar. Wah, padâ olar. Bhender, Kak, bhender, Kak. Cocok ka kaulâ ghânèka, Kak. Aduh. Lar kabher macan, tako' ka lar kabher sarong. Allah, tako' èkèkkè'. Pon, lèbâr malè. 50. Korang 10 mennit aghi'. Ambu sajjhâm, jhâ' nya'-bânnya'. Apa jhân pamain, penonton, jhâ' ro'-noro'. Gol ta' gol, apa jhân gol. Mè' tao bân sataon, mè' lo ko' tao bân. Pèrang aghi. Lu neneng. Empèyan kan mangkèn nèka niat amolod ghi? Pèrang aghi. Empèyan nèka mangkèn bânnè neng-enneng è tana nèka, yu. Neng kamma ghi, Muslim? Kebbhun sowarghâ. Nèka kan sè èkoca', "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun nabi faqad qasada raudhatan min riyadil jannah." Nè, kebbhun sowarghâ nèka. Oh, jhâ' tana nèka, kè. Nèka bâdâ è bâbâna kan pao. Oh, ma' la tadâ' rong-terrong ro la. Lèpa ghemmet ya kan. Dhâddhi, oh? Oh, karè bhughân wae, toghân aja. Ta' dhugghâ? Oh, enggak, iyâ. Wah, ghânèka mandhi ghânèka, yo, kor pèkol lagi dâgghi'ân. Bârângaghi. Nèka mara rabu kaulâ bân sampèyan nèka. Nèka mangkèn nèka kebbhun sowarghâ. Masih nèka. Bâdâ duwâ' nè'mat sowarghâ èpatoron mangkèn. Napa, kè? Along-polong. Anèka bisa sè along-polong nga' nèka, nèka mon nèng roma malarat. Mon è po'-compo' kaulâ bân sampèyan bânnè along-polong, jung-ejjungan. Jung ghi-soghiyân. Mon dhi'-andhi' pamer. Duh. Sè ta' andi' cermet. Duh, pamer. Empèyan mon dhi'-andhi' jhâ' dhâng-mapaddhâng kènè' sèrè sè ngabâs, wa, nyok-nyok, rowa. Sampèyan sè ta' andi' jhâ' ghel-peggel, ro pèssèna dhibi'. Bhender? Kèng mangkèn alhamdulillah gara-gara majelis maulid apolong pas. Duh, jhâ' ta' ètemmo, jhâ' kemma sè soghi, kemma sè mèskèn. Apolong tèngghi ka'ghi. Sè maotang bân sè aotang ta' ètemmo, jhâ'. Kemma sè mabudhuwân pèssè. Ambu, iyâ. Ambu, iyâ, pompong kita èpupu, iyâ. Ambu kènè' sèrè sè ta' andi' rè bhâjân tadâ' dhâggi'ân. Ta' iyâ, Ka'? Ambu. Anè apolong kabbhi. Wuh, aghâlluy. Masyaallah, rè bhâghus kabbhi. Jhâ' rèng nèng majelis pangajiân. Nèka, Pak, mon sampèyan neng nèka kennengngan sè ghus-bhâghus nèka, mangkèn sampèyan jhubâ' kadhi ponapa? Bhâghus, Pak. Kèng mon sampèyan bhâghus, Pak, neng-nengngan nèng tempat jhubâ', èsangka jhubâ' sampèyan. Ah, nèka. Nèka kabbhi nèka sè entar nèka, Pak, kèng adâ' sè palang, Pak. Adâ' sè palang. Ontong kabbhi. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Arèya kabbhi kennengnganna. Sapa bhâi sè apolong adâ' sè calaka. Salamet kabbhi. Amin. Kaulâ sè pangarep napa? Dhâri majlis nèka malar moghâ dhâr èsebbâr hidayah oleh Allah. Sehingga tabukka' atè. Sampèyan jhâ' dus-todus ka Allah. Èdhântè' lakar sampèyan bân Allah. Èdhântè' napa? Èdhântè' tobhât sampèyan bân Allah. Pabucco'è sampèyan. Kor ngako ka Allah Ta'ala. Èsapora bân Allah. Jaminan nèka. Salama nyabâna ghi' ta' dâpa' ka ghârrungan. Mangkana rèng-orèng jhâ' masoccè, jhâ' dhing-nodhingan orèng. Tako' rowa èsapora. Sè nodhing bâ' ta' èsapora. Betul? Berusaha baik itu baik, menjadi orang baik itu baik. Yang tidak baik itu adalah merasa lebih baik dari orang lain. Mangkana, torè abâli, abâli. Sampè' Allah ka'dinto asomandhek, Pak. Marambâ'ân, hè, na' potona Adam. Tang bhumè rèpossa'è dhâri dhusana bâ'ân. Bâ'ân jârèya kor entar ka engko', mènta sapora ka engko', maka tang bhumè jârèya bi' engko' èpossa'na dhâri tang pangapora. Sèra Fudail bin Iyad, sè ngarang kètab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, sampè' èkaghuru sareng Imam Syafi'i. Sèra lambâ' pernah dhâddhi rampok. Sèra Sunan Kalijogo lambâ' pernah èberri' jhâjhulughân Brandal Lokajaya. Artèna mon orèng ka'dinto kadhung abâli, nancep atèna, bisa dhâddhi wali, Ka'. Karna ghuru parana sèpa'an bân sasèpa, Pak. Bânnya' nyarètana, Ka'. Sè malarat nèka dhâng-kadhâng mon orèng aromasa soccè. Lha, ghânèka sè musibah. Sènga' ta' ollè, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Jangan kau menyucikan dirimu sendiri, menganggap dirimu sok suci, paling suci. Kenapa? Hanya Allah yang tahu siapa orang yang takut kepada Allah. At-taqwa hahuna, tako' ka Allah rè bâdâ è dâlem, bâdâ è kèng polana bâdâ è kalambhi. Apa Musleh polana dhâddhi tokang pidato lebih baik daripada Anda? Dâ', padâ ta' ètemmo. Pun salbut ta' ètemmo karona jâ. Èngghi mangkèn polana nèng bânnya'na orèng, ghulâ wat-maghâwat. Mon dâ' orèng, woh, maksiat malolo, Ka'. Abâ HP jârèya. Jârèya dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân ta' nyongngo' èkèrèmè bân na'-kana'. Yâ masa ta' tao ka sesama pemain dâ' iyâ. Oh, wala-wala. Oh, musibah, jâ, Ka'. Nè'-binè' aghellâ' berarti padâ tao diri, ya. Berarti padâ ta' ghenna, yu. Mangkana bhâghus ta' bhâghus orèng nèka napa can tello' entry point. Tello' pintu masuk, mata, kopèng, atè. Innas sam'a, innas sam'a, wal basara, wal fu'ada. Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kopèng, mata, atè, itu yang akan dimintai pertanggungjawaban. Bhâghus ta' bhâghus orèng dâri tello' nèka? Bâs-ngabâs, deh. Oh, maraddhin, wah. Maso' dâ' narèng. Abhâjâng, Allahu Akbar. Pas temmo mèsem. Dâteng, Pak. Apa ghulâ ma' bânta mon ta' pernah. Ma' lam-lam, ya. Coba menari-nari di depan mataku. Ongghuwân, ghi. Padâ sampèyan terro sepeda motor PCX deh, ro. Ngabâs sampèyan motor. Aro sana bhâjâng dâteng. Meddem, pas temmo lèbât, ya. La haula wala quwwata illa billah. Mata, kopèng, kopèng nè can anu, can anu, can anu. Bân ta' ngèdhing. Iyâ, kita kabâlâ. Para kabâlâ ghâllu. Ngèdhing, ngèdhing, cekkadan, Pak, kabânta, Pak. Padahal ta' ètemmo jhâ' bhendher ollè kabâlâ. Bhendher? Hah? Mon can anu, wah. Bân ta' ngèdhing kabhâr, apa? Sokona Kè Musleh bucco'. Sokona Kè Musleh bucco', iyâ. Padahal buwâna sokon dhin Kè Musleh bucco'. Dhâddhi sokona Kè Musleh bucco'. Ta' cross check, thank you, Kiai. Sè ngèdhing, ta' cross check. Apa ngabâlâ ka matè mora. Duh, apa, Pak? Nèser Kè Musleh. Arapa? Sokona bucco'. Atamba la, atamba. Pas maso' ka pasar, pas atamba. Ternyata Kè Musleh rowa kencing manis. Arapa? Sokona bucco'. Padâ, Pak, kadhi sè taman. Aobâ la. Sokona Kè Musleh ketthok. Arapa? Kencing manis. Bucco' iku. Dâ' la ta' andi' soko jâ' ko' la. Parèng tamar entar ka roma, nyapota. Ngolok salam, "Assalamualaikum." Ghulâ jhâng-manjhâng. Palèrèk ka sokona ghulâ. Bah. Ghulâ curiga, Pak. Ma' ngabâs engko' malolo. Ma' tang soko èabâs malolo, arapa? Pak, ghulâ ngoca', "Anapa, Pak?" "Èngghi, Kèyaè." "Bhendher sokona." "Ma' ta' sala." "Èngghi soko ghulâ la karè." "Asli èngghi?" "Bâ, asli. Nèka ghârighi' ghi' aghuli." Ya Allah, berarti hoak nèka, Kè. Hoax nèka, Kè. Berarti hadisul ifki nèka, Kè. Berita bohong nèka. Bân apa? Adhu, ghânèka kabhâr, Kè. Jhâ' sokona Kè Musleh bucco'. Apa bhendher, ghâruwa? Buwân sokona bucco' kabbhi. Dhâddhi sokona, bânnè soko. Lah, nèka, Pak. Mangkana embiyan, marèna kan musim pèlèyan marèna. Embiyan mon ta' ngartè, jhâ' pas bar-nyebbarraghi. Yokom. Mangkèn nèng orèng makè ta' bânta, lè foton ghulâ sè ngèsrèngèyan, ro. Ro para rabu pas neng-neng, ghâruwa para rabu, èpakabbhi bibir bisa, tuh. Pas èpabânta, padahal sowarana orèng. Pak Jokowi capo' satèya. Abânta anu bahasa Mandarin. Padahal ghuru ngangghuy aplikasi lain. Dhâddhi fitnah mungkin. Berarti betul keturunan Cina. Èkowa. Oh, kaulâ ongghu. Ambu, lè ta' sokon Kè Musleh bucco'. Paham, ghi? Torè, torè, jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro'. Marèna pèlèyan nèka sampèyan, mon ta' dhing-ngèdhing kabhâr, mon ta' noka-nopa, ampon jhâ' bisa. Sudahlah, biar kita berbeda pilihan sudah biasa. Kita memang hidup ini karena berbeda. Kalau tidak berbeda, kita tidak akan mungkin ada. Bâdâ mon ma' lakè bâdâ lakè dâ' emma'. Ta' dhâddhi, jâ. Binè bân binè dâ' emma', sapa sè ngèssèya? Lakè bân binè, alah, ngeremmet lah. Jadi berarti kita ada itu karena perbedaan. Ini jangan terlalu benci, ta' antipati terhadap perbedaan. Karena memang kita hidup karena memang berbeda. "ولا يزالون مختلفين." Kan begitu kata Allah. "ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين," kata Al-Quran. Kata Allah, "Andaikan Tuhanmu itu, Muhammad, akan menjadikan manusia satu manhaj, itu bisa. Tapi mereka itu tidak pernah berhenti berbeda-beda." Jadi berbeda-beda. Mon kaulâ pas soro cocok ka sampèyan kabbhi, ta' bisa, jâ' ka binè kadhâng ta' cocok, ka ana' kadhâng ta' cocok, polè ka sampèyan. Sampèyan soro cocok ka kaulâ, ta' bisa. Ta' bisa, ya. Jadi, ta' bisa memang untuk dibuat sama, ta' bisa. Memang kita untuk berbeda-beda. Karena berbeda-beda seperti itu, akhirnya kita bisa saling membantu satu sama lain. Di mana kita punya kelebihan, isi orang yang tidak, anu, yang punya kekurangan. Kaulâ ta' bisa adhâghâng, sampèyan jhâ' adhâghâng, kaulâ mellèya. Sampèyan ta' bisa pidato, kaulâ ta' pidato. Kaulâ aghâbây roma ta' bisa nokangè, sampèyan sè nokangè. Terus begitu. Jadi karena berbeda, kita akhirnya bisa bertahan di dunia ini. والله الموفق إلى أقوم الطريق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.